Dja ben. Boa tardi di Dios. Bon trabadju pa tudu ken ki ba trabadju ki dja sai sima mi. I boa tardi pa tudu algen. Pa nu vivi tudu na pas di Dios. Kila ki é bon. Mo sin senpri ki mi sai di trabadju, N gosta di fasi nha live, N gosta di divirti trankilu. Burdu na txada. N ta panhau, mi sta lunji mo. E ta nhona diretu e mi sta. Mo sin tudu na pas di Dios. Ami kel é nha, kel é kau di kabalu. Ami si ki N ta sta mo sin. Ami ki N sta di trabadju, N ta inspira, N ta sta na trabadju. N ta trabadja tantu, N ta trabadja, N ta pensa so kusa puzitivu, so kusa bon. Purki N ta sai, N ta ben, N ta fasi nhas vídius, N ta kusa, N ta kusa. Ma mosinhu, N ta fla un kusa verdadi pa fla, nha kumesa i bitxu e labanta-m na korpu, mosinhu. Mosinhu, mosinhu, nhos oja li. Kau verdadi un rasa e ka ta da pa brinka ku el, mosinhu. Redi sosial ten algen tudu dudu fora kabesa, omis i mudjer. Ka tudu nau. Ma mosinhu, ma é un vídiu ki mandadu gosi li. Ma é un vídiu ki mandadu gosi li, nsin omi dja pegadu ta sotadu sima mininu. Abo ten kau verdianu ki ka bali nau. Pamodi na redi sosial tudu algen ta briga, ta raka, ta sota, ta briga, ta fasi tudu kusa. So ki munti algen gosta di koba algen na si mai. É ka tudu algen ki ta seta. Munti algen gosta di na live ta fla, N ta matau, N ta dau ku faka, N ta dau mai, N ta. Makaku bê, mosinhu, no nu kuidadu, ka nu uza no boka so pa nu papia atua. Mosinhu, é un vídiu di kilu, kilu di kuipa. Di kuipa, mosu. Ki mandadu gosi ninsin. Ta dadu na ku sima mininu ta sotadu. Ta da kilu nel. Mosinhu, nunka ka bu ben na live. Pa ku algen po ta kuba-l na si mai, ki si mai ka sta la, po ta ben fla mo ta mata-l, mo ta da-i ku faka i suma akilu. Ki bo bu sta mo ka ta da, mosu. Mo ta tradu merda mo. Ui ui ui, ui ui, batalha, omi ta basau soku so riba kasa di na undi ku ta kumi karni. Kompa, ano ki sta na Europa nu trabadja ku juiz, nu junta dinheru, nu kumpra un pistola nu pui na kasa ki omi sen djutu. Akela uma na kuma nha mu ta ta trai koka. Ma é brinkadera, é brinkadera. Sandro é modi? Su sta na Paris, N ta apanhau na Paris ja li. Mozinho, bom, nu bai go. Gosi no ta bai na kusa verdadi. Verdadi pa fla. Kela é so un novidadi pamo kauverdianu gosta. Kauverdianu gosta di di oia kumpanheru ta ta sufri. Ma no nu kuidadu ku utiliza nos boka pa nu pa nu faita algen, pa ka tudu mozinho, ka tudu algen. Na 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 redi sosial no nu ten un forsa di un manera, ma pesoalmenti é otu kusa. É otu asuntu. Pesoalmenti é otu noia. So ki munti algen ta uza redi sosial purki bu ta pensa ma bo sta la Merka, kel otu sta la pa Fransa, kel otu sta la pa li, kel otu sta la pa la. Mosinhu, mundu li é pikinoti. Ten algen ki ten korason xuxu ki mesmu so na bu vida live ku ta fase ou musika, el ta dizejau mal. Imajina si kontra ku bo li. N ta da fala, N ta da fala sesta-fera, sesta-fera N sta pa la. Mas prontu. Mas mosinhu, no nu bai no nu ben go. Ami é ómi di pas dintu nha kaminhu. Ami N ka ta koba ningen ki N ta xinti medu manhan su kontra ku mi. Mi su kontra ku mi ku da-m ben dadu, da-m ben dadu, bu da-m ben dadu pamodi manhan tanbe é nha dia. Pamodi kada dia é un dia, mosinhu. Oxi é bo, manhan é mi. Ningen ka ta ri pa senpri, ningen ka ta txora pa senpri. Tudu dia ka dia di festa, mosinhu. Fin di simana bu ta festa, ma na mei di simana bu ta trabadja. Ma é ka tudu omi ki ta trabadja, nau. So munti malandru riba rua ki ka ta trabadja. Ma prontu, mosinhu, no noi. No noi. Dja, mosinhu, ami modi N da ki nau pa ka ta manda-m xis mensajen. Ma de viajen é omi ki manda. Omi ki manda-m mensajen. Mo N fla, puta ki pariu, mo. Diskulpa, N ka ta koba nau, ma N ka ta fla-u, abo bu ta fase vídiu. So nos, so nos omi ki ten kulpa. Bo ka ta fasi vídiu di mudjer ki ten kulpa. Ela ku mudjer dintu kasa, ni ten atxa omi dintu kasa, inda me, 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 me pega mina ta kume ku si amigu. E fla me purda minina. N fla, konpa, ka bu ta fla-m kel mensaji. Abo kile ku si mo? Mosinhu, abo, abo, abo imajina un kusa. Abo ku tu ben ben, tu oxa ka anda pa frenti, ta anda so di kadera. Mosinhu, abo é duidu go, mosinhu. Ami dja N oia ta, dja N oia, dja N oia. Mi kabuverdianu propi ta purdua. Ami propi si N sta ma mudjer e pun kornu ki dja bazan kornu pa tudu ku ki N sta ma N ta fika kornu N ka ta fla ningen. Nton bo ki ta ba bo N ka ta fla propi N ka ta fla pa N ba txoma algen pa N ba fla algen oia nha mudjer pun kornu N purdual konpa mi kel-la dja N ka sabi N ka ntende mi ka puse mi kel-li é nhos ki ta djuda-m pamodi ma pora kel-li é duidu mi un munti kusa ma mudjer ta fase so merda ma kel-li kel-li konpa mudjer ta fase so merda ma nu ka sta obrigadu sta ku mudjer nen mudjer ka sta obrigadu sta ku nos a ku sta ku mudjer ku xinti ma mudjer dja sai fora kaminhu. Kompa ten kusa di ya, ma ami ya ma ta bai ma kusa di kornu ya. Pamodi kusa ki bina ki bina fla li. Mozinho. Nho ben buska gera. Mozinho. Oh mundo, mozinho ta sai trabalho cansado, poi pa casa pa descansa, pa relaxa cabeça, mas sempre ta tem um alguém. Mozinho, sta alguém que ta sofri txeu na mundo. Ami n tem sofrimento, mas tem um monte alguém que tem esse sofrimento mais burro que de mim, mais besta que de mim. Otu algen ke ta sufri Ami N oia na na kusa di João Kleber na Brasil ta pidiu diskulpa kusa monti ami ami dja ami si N da konta ma mudjer dja dja na si N ten mudjer mudjer ki nu ta vivi djuntu ki N sabi propi ma dja da otu omi pitada ki dja kumi N ka sabi pake kes omi ke kusa ku ta kumi primeru bes li mozinhu primeru bes ku ta pui mudjer konu ta munta ku ta pensa xuxu kama na bo kaba konu ka e priu pake konu ka ta pui kamizinha kila bu ta panha duensa un bes. Ki mi tudu bes ki N ta txiga na bo, N ta lenbra di kel omi. Ka tra pa nu fika. E moli, e moli, mosinhu, kel-li é duedu, mosinhu. Ami kel-li N ka ta aguenta. N pode, N ta prifiri go pa Deus ka dexa-m sabe go. Si kre N kume, ria kumedu tudu santu dia, ma mosinhu, pa bu sama dja bu pudu konu, sama ota kume, sama kel-la ma N sa ta kume. Ma é ka so kel-li nau, ten un makaku bedju ki fla-m propi, ma si mudjer fla é propi. Ma kel-li dja ben la pa ladu Merka, pa kes skola, kes skola, kes genti di merkanu la, es ten, es ten un munti duensa ku es. La ten un munti duensa ku es. Nau, algen, ten munti algen ki ta nase tola pa. Ma prontu, mi ka nada ku mi. Kada algen ku si kapiton fasi kusa ki kre. Ami, ami tanbe, kada omi ta disa. Mozinhu, N ka ta kridita ma dintu li bo ten omi ki ta pasa mai. Ma N ku trabadju ka kre. Bo trabadju nhos ka kre. Trabadju ka kre. Trabadju omi ka kre trabadju. Nho kre manji, nho rola ganza, nho fuma, nho da pa dor, ka nho ba trabadju, nho pensa mudjer ta trabadja. Bo mudjer ten ki ta ten fikeira diskansu dintu kasa, bo bo abo e ten ki ta tese xulu pa fora. Pa bo imajina un kusa, munti omi ka kre trabadja tanbe nau mosinhu. Bo nho pensa mundu di makaku kre. Ma mosinhu, txan konpo konbersa. Mi ka nada ku mi. Omi ki puru si kornu na dizaraska, ami si puru nta dizaraska. So ki nta nta pidi Dios pa pe basa omi kornu tes kok, ma basta ka kamba na furu nun omi ka nada ku mi. Ave Maria, bo kile kenha propi, kile kile mi propi, nton ami é kornu nton ki sta li nton. Na nta mata kabesa gosi ni sin. Sen fla mudjer si ka ten un korda li sin. Mosinhu ten algen mosinhu pa fla un kusa. Saru sabi sabura ka ta mata nen sabi tanbe ka bira. Ma prontu yo Mosinhu mosinhu mundu sta fudidu mosinhu. Mundu sta fudidu. Mundu ka sta sabi no. Ma so ki munti kusa ki sta ki ta kontisi na mundu li. Mosinhu é tudu trapadjadu ki nu ka sabi kuse ki nu ta fasi. Ma ta mudjer tanbe un omi tanbe ka kre tanbe no. Pora! Mosinhu oji N ta fasi un vidiu trapadjadu. Mosinhu N kre txiga na asuntu ma N ta bota piada pa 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 N ka panhadu. Ma mosinhu sta un munti kusa ki sta feiu. Mosinhu sta mudjer ta mudjer ma é ka tudu. Mosinhu ami N oia kusa propi poku tempu li sin ki N fika spantadu na nha vida propi. N fla pora modi ki bo bu ten koraju propi. Ma mosinhu pa es é normal. Pa es é normal. Ah nha mai keli é pa N xinta pa N diskansa. Pamodi mundu ka ta sabi. Bo mi ka nada ku mi. Ami, ami N ka ta liga ningen ku kada ken ta fla mudjer si ninhun ka ka tudu mudjer si un monti mudjer ten mas di dos omi ku tres omi. Mi ki fla nho, mi N sabi. Mi N sabi. Dja N sabi. Makaku bedju ta ba konta, ten un monti omi ki ta ten boka lebi ta konta, ta konta kel otu. Konpa, mi N ten namorada la Kau Verdi ta speran kel ki la, otu fla ta pera fidju. Un mudjer ta pera fidju di 6 omi. Ô kel kuzê nho Deus, nho ten Ami na ngana fla tanbe ma mi ta N ka ta pera tanbe, pabia mi N ka konxe, mi N ka konxe. Asin, ami, ami un omi dja pa un padrinhu di mininu ki fika nasi, ki sta li ku un mes i tal, ki fika nasi, ke mesmu mininu dja N pudi ten dos ki dja pa un padrinhu. Ami N ka sa kuse ki sa ta kontisi na mundu. Mosinhu, nho ten, nho pudi da tudu mundu. Nho pudi da tudu mundu, pamodi mundu ka ta sabi no. Nho Des! Abo rapaz, ti inda ka intendi, inda ka intendi. Monti omi sa ma es ka ta pari. Es sta na bakandesa ku tudu. Abo ku mudjer dintu kasa ka toma ramediu, bu ka ta pari, o ta pari ku mudjer, un mudjer sta gravida, tene do pai di mininu, ki tudu ke pa un padrinhu di mininu. Ai mininu tambe di meu tambe. Ami nta buska padrinhu pa bui. Abo kile ku te rapaz, nho ka te kabe. Ami ngata txoma rapaz ta fuma kansa. Rapaz ta fuma kansa dintu di ropa nise. Agora só ki N fla mos, kuidadu bo ke ki sta na Paris te bandi mas dinheru ki ken ki sta na Portugal. Pamo Paris ta pagadu mas sabi. Ami N ka sa modi ke ben da riba mi propi. Dja mosinhu, sta un monti di mudjer dretu na Kau Verdi sin, ma sta un monti tanbe ki sta un monti algen djuntadu la. Ei dja sta ma kes mudjer la es é más intentadu mudjer ki sta na mundu. Dja N fla nhos, ami kel-li N ka sta modi ki ta ben. Mosinhu, kel-li, mosinhu, kel-li, ami kel kusa más duru ki ten na mundu. Djo kel-li modi ki un kusa ta, djo, sima otu algen ta manxe ta koba algen na redi sosial. Si kre bu pensa ma es sta la Mérka ô la Arjentina ô la infernu. Ma poku alvês nho ta pa kastiga alvês bu ta kontra. Nho kuidadu ku no boka, nho kuidadu ku ku papia kusa ma nu ta pegadu. Pa ben kai ami é fidjadu do padrinhu do pai. Abo mozinho kile ku se mozinho. Kile mozinho putaria mas. Ma rapaz tambe. Rapaz kre ka sta pu kamizinha kre. Rapaz kre ka ta xinti medu ben pu se mudjer duensa dentu kasa kre nho. Mozinho ami nka muntu ku otra kamizinha ma ku kele livru ya daba tempu antigu na vida. Keli keli é tristi ne mundu. Ka so nha broda go. Nelson mon fika nga ta nga ta spera un fidju bo ki padrinhu. Ami kantu ki mi manda mandadu fotu di ke mesmu mudjer. Faita so mi tambe pa ndadu nha parti, mi nta ka kopi di manda nha parti tambe pa npodi ke nta pu padrinhu tambe. Abo kile kuse mozinhu. Mozinhu sta sta mundu ta loba kuria mundu sukundidu mozinhu. Ami nha fla nhos nha un monti kusa na karton di mimoria pa mi npapia. Ma un kusa mozinhu. Ami N ta atxa ma mudjeris ki un restu ka ta ranja ku omi pamodi omi na ta ranja ku omi pa paga renda, omi pa pa da dinheru, omi pa das kel-li, pa das kel-la, pa e vivi sabi, pamodi munti mudjer ka kre trabadja nau. Bu imajina un kusa, bo kaba go, nos na redi sosial nos tudu nos e amigu, kel-la ki é prubléma. Ami N sta kuazi kunfiadu gatxu di Fransa e kenha? Kel rapaz di Fransa ki ta kiria barba txeu li, mudjer sta ta ngana dentu Kau Verdi, ta toma dinheru muka, ami ka nada ku mi. N ka nada ku mi, N sta tradu koka. Ta manxi anti manxi ta trabadja pa Ai ai Ami, mozinha ami, dja N oia na Brasil un mudjer sta dintu kasa ku dos omi. Ma na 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 Kau Verdi N ka oia ke kusa li. Kau Verdi, Kau Verdi uniku kusa, dja li, dja es toma konta panuderu dintu Kau Verdi, dja toma konta di ladron dintu Kau Verdi, dja toma konta di malandru dintu Kau Verdi. Ma un mudjer pa da dos pa di fiu kila N ka oia nau. Ami kel ka ami kela kela kel ndi konta konta vena mosi ami sin sin puru 50 komentariu nta pusi fotu ami é padrinhu di kai des ah pronto se é mosi kel li nka ta xinti medu pui fotu di kel kel nta pui un dos omi mandan fotu di mesmu mina ki sta gravida ami nka sta modi ki mina sta gravida tudu ba kau verde na mesmu data ki nbai ma nba sta na meiu tambe. Jesus, pamodi avel la Kau Verdi bu ta bibi txeu, bu ka ta sabi kuse ki ta kontisi, Kau Verdi sta priu, bu ka ta sabi, mi ka sa si fidju tanbe ka di meu, mi ka sabi, mi ka sabi pamodi. Não, ami, djoli komba, mi, pamodi ami N sabi mo ta sta na internet, u ta baza punheta ku minis, minis dja panha dja ngravida la Kau Verdi, mi ka nada ku mi. Mo makaku beju manda-m fotu di mesmu mudjer ke te prenha pa un padrinhu, kel otu torna manda-m fotu tanbe. Torna manda-m fotu tanbe di ke mina mi ten mudjer grávida, kai ko ke pari fidju. Ami parse ma kes omi la ka kumi ningen ti oji. Ami N ka sabi. Mozinhu, kusa ya strilha. Ave Maria! I inda ta ben más omi inda. Ami N ka sa kuse ki e mudjer la ten na kadiera bra. Ma N bai sa ta laba ku ke paia ki ta fla ma ten la pa la pa ladu di Pura. La pa ladu di di fla ma ten un paia ku ta laba pitada ku ma mozinhu kel-li N ka da konta no. Un mudjer ta pari fiju kada un ku no kel-li kusa kusa es trilha mozinhu. Ami mandadu fotu ya N ka trasprindi tudu di konbersu. Mo oia nha mai di fia kel-li sta gravi la Kau Verde. Fijadu di bo kel otu la mandan konpas kel-li bu ka tra po nega. Ami ku ya na ngana ko putru ki ku ta na Facebook ko pamodi kel-li ya txiga pui. Kel-li si N kre N briga nhos ta taia mozinhu nhos taia pa N ka matadu. Nau ten omi di Fransa ke ta kume algen mozinhu. Kel-li go kusa ki kel-li panha-m, panha-m propi. N staba na xamada na grupu ku kel mo la di Fransa pa nu leru la. Kusa kai-m, mensaji kai-m, dja dja mandadu kel otu ma kai. Kantu ki N oia fotu é mesmu fotu. Nau, mosinhu, Carlos ka nho fla N ka sabe kenha, pabia mi ka mu karu ti oxi. Ma mosinhu, rapaz, nho sta pa nos é buru, nos é tolu. Tudu bes ki na Kau Verdi ka nu bu kamizinha nu dja nho da kobu atoa tanbe nho ta alumínio ka di nhos e livru ya daba e dja nfla nho ma mozinhu ta txiga tenpu ki si buru ka djoli antigamenti ta fladu ma mudjer ta kume na si kusa ma gosi omi ka ta kume mozinhu ami kusa di kusa kel dia nkre kusa kel dia nda ngana djunta ku es dos Rapaz, di pa nkontra kosa ou na Purtugal ou na Fransa pa nu rizolve kel prublema li. Pa N fla, rapaz, nho dois nho manda-m fotu di mesmu minina. Ma rapaz, bes sa ta banka mina di ki jetu? Pa banka sin. Minin, ami nka sa kuse ki minis ten dintu dintu kapiton pra. Ami kes tipu kapiton doxi la nta kre panha tanbe, mi tanbe mi é fiu Dios. Pora un mudjer ku dos omi, ami mo ami nka sa mosinhu ami modi ki un omi ta tene membra la Kau Verdi na mesmu data ki sta la es mina sta ku dos omi mesmu tempu. Abo nton aki nho mustura nho nho ka kume ku omisinha. I ke kusa ka ta txera nho marelu pabia dos kusa nha mustura na kunpanheru nho ka sa kuse modi. Mesmu ki fladu ki nau mosinhu kusa ka sta bunitu mosinhu. Kel-li é kuzê, nho Deus? Ómi, nho pa un kusa. Pa nho para N pasa di kel mudjer li. Purmeru N fla nhos un kusa di verdadi. Má kel-li é un konsedju ki N ta da nhos. Pa N ben da nhos un sépa konsedju, má nhos grava, nho fla ma kel-li di ki jetu ki da nhos. Mosinhu, mosinhu, no nu toma grandi kuidadu ku pâpia. Ku fla ma é so algen kasadu ku mininu ku fidju. É so algen kasadu ku mudjer ku mininu. Ami, nho mudjer ka ta nho kapiton dintu kasa? Mora un makaku ya sta li, oh nha mãe, oh txuba ta txobi. Ai ve mane. Mozinho, ami N ta fla nho ma kel algen li ta fla li n'sima ma fidju mi é di se tanbe. Ami N fla nho, mozinho, ami N ka sa ta konta mintira, ami N sa ta fla nho ke kusa ke ta kontise. Ami, ami so N puru padrinhu. Bom, mi mina tem mulher que tem capitão doce, oh diabo, porra. Ah, eu, eu está morto de França, que tem grávida também, ia, ia flam, ia pum de aniversário. Mas minha livro já dava, mas rapaz que tá aqui barba, tudo, está puro, que é verdade. Você me canara comi, me canara comi. Tem fratura aqui, canhão se cansando cabeça, nho tem capitão, se está crer, canhão bem pum padrinho de mesmo, um, um homem, mina que tem culpa. Mina so e da e e e kre txeru maleta pa dai kobu di ke jetu e kela si pera bira kobu. Agora rapaz ki mulher também ka sa ki kabesa ki tene. Abo mulher si eu sabi ma bu sta prenha mo ku ta mo ku ta fla dos omi ma mo sta prenha. Ma ma ba wa ta fla mo sta prenha so pa rapaz dau dinheru. Aves tem munti prenha ki ka ta pari. Ah mozinho inda si mininu ben jémia es ta parti ka den siu. Mozinho kuse ke ta kontisi na amor. Ma ba rapaz nha zona sta metedu la tambe. Ago modi go ki rapaz ki pun padrinhu go? Pamodi abo si mudjer flau, nsa prende, abo dja bu kridita? Abo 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 dja si fladu ma sta prenha, si si mudjer la Cabo Verde gosta di si whatsapp na internet flau ma sta gravida dja, abo ta kridita? Bu ta toma mininu? E sima na kel manera ki N ben di Cabo Verde ten un minina na dia di nha kasamentu, N ta konta verdadi, ti modi dja N fasi. Dia di kasamentu N da minina ku Zeka Diabu la. Kes tempu ka tinha kamizinha, kes tempu, na nha tempu ka tinha kamizinha, mi ka tinha tempu. Kamizinha nka gosta, kamizinha é pa nu sopra pa nu fala bola. É ka pa npu nau, ou é pa npu na kapita. Prontu. Ami nda mina ku un Zeka Diabu pur ki papai ba pega un me fla, N sta di ki jetu la? Ami N ben dja N ten 11 mes li, mi na fla mi sta kuazi ta pari, mi na bo dja sai di kasa, mudjer, mudjer kre dinheru, mosinhu. Ai, Santa Maria, nhu bu da nha kuipa. Nhu bu da nha kuipa pamodi sa un monti omi ki sa ta sufri kaladu. Makaku veio dintu di Europa ku mudjer ku mininu dintu kasa. Mina fla mi sta prenha un onti onti ku ben di Kau Verdi li ya pa ke nu un nu konta la Kau Verdi nu kume nu bebe propi paga garafa di whisky propi di ke jetu nu kume nu bebe sabi propi. Kume la si kasa pa nu kume kabra ka tempu ka da. Má el fla, Mosi, N dexa un, N tene kai koma N ten un fidju la Kau Verdi ki la ufiadu. Mo N da minina propi, minina dja pega mo na bariga. Au mudjer di Kau Verdi é sima fria kaiera, ta ngana omi finu, mo. Papá N lé ke mo la di Fransa la, mo la di Fransa N ta pega. Mozinho, ami N ka sabe si es ta kel algen la. Kel, ami, ami ti na ka intende, ami tanbe N ka sa si fika di meu. Ma N ba fika di bo, mos. Mozinho, kel é live di korason bon, mozinho. Fidju ka ta da pa ter dos pai. Bu pode ka ta dintu di, di, di Zequinha ka ta da pa mete dos ou. Bu pode mete un pa kel otu ladu ki sta na moda ku pa kel otu ladu. Kel la ka ten problema. Mas un mudjer Pa da tudu dor nha broda Porra mi nton ami nte tolobasku nton Não é ka tolobasku não Rapaz nunka tolobasku Rapaz bai da ku da ku kusa doxi E da ku obu tudu sabi E pensa mi so e ki ya ta da e kela Ka ten problema so pa ben so pa ben Mosi Dios ki jura rapaz di nha zona ku di kutelu sai tu kaba kau verde na kes tempu li Mosi non fidja di se tambe Mosi un kusa go Ma nha zoi ki kusa di nsin Abo mosi non kusa Mosi E Aves ta ten kusa ki no nasi no obi no obi ta fla no ta bai no ta dexa. Ma a ku mudjer tene dos omi tudu mesmu tempu ki kusa li ta da konfusão ku ta sabi kai ki padi bu fidju. Kai ku padi fidju por isu ki mosinhu kel li kuse ka ta kontisi Jesus Kristu. Nho Deus. Ami ku do broda mi padrinhu dos fidju kada um. un fidju ku dos pai. Kila é kuzê, nho Deus? Ave Maria! Aleluia! Primeru vez ki dja N sa ma ten un dimóni dintu Cabo Verde, dintu Cabo Verdeanu. Dintu da Cabo Verde N sa ma ten un dimóni, sa ku munti Cabo Verdeanu é sima Xuxa. Ma kel é primeru vez ki N obi. Nau, kel es ka sabi. Ma kel li, gosi N ta konta nho verdadi, mosinhu. Kel li N ten pensa. Algen txega kasa N ta pensa, N ta pensa, N ta djuda, N ta poi algen pa djuda-m pensa. Ma fotu di kel mina ki el fla, pamodi ami kel li algen ta ben papia ku mos, si el sabe ma fidju di sel, si fla-m, N ta poi ma pa kria pa manda-m, pa N pode, pa N pode publika. Un omi ta poi tudu rostu, mosinhu, kai ki é pai pa kel mina li toma juizu na kabesa, pamodi kel li. Mosinhu, ami, ami pa ser ma un pai sta li. Gosi tudu omi ba rabista si mudjer, mosinhu, gosi pa no é un kusa. Nhos sabe oiu. Não é que mi boca mi cavalo porque mi se sabe mi na tem kusa tão doce nta nta pidi nha parte também. Pô, abo pa mi na ta pari, mi na pensa mi, mas nem limada ka ta pari, ka ta pari ku ku do boi. Normalmente só um que ta fica lá. Mas que, mas na Cabo Verde Sim, pa li uma, a minha, a minha, a minha, dos homens mostram foto, me tem que mesmo foto que mina manda pa um manda pa aquele outro. Mas vai da brincadeira comigo. Mas que das grandes é amigo na Facebook. Que dos gajos les é amigo na Facebook. Esses dois coisas diferentes. Um já está mais, um tem 35 anos, aquele outro tem 44 anos. Mas tudo com um gosta casado com quatro filhos, com menino, outro já tem neto próprio. Meu senhor Deus do céu. Meu senhor costuma ouvir tá flado. E cima tá flado, tá coba chão, tá coba chão poço, ku tá bada ku água mar, mas é que nho cacha na chão. Mas tá, mas mim também coube tá flado, mas mulher pode com dois homens. Kel la ti oji N ka obi. Na kel é fla, kel li, kel li so, so por ser na Kau Verde. Tudu kuidadu na Kau Verde é, é poku. Não, ke mosin ke fotu li N ka ta manda ningen. Kel li ki N ta pui, se li pui, N ta pui na rede sosial li sin. Na kili, na li. Kel li, kel li, kel li, ke ku ta di sa mai kontadu. Abo modi ki un mudjer, ami N ka ta pensa, inda modi ki na feria, Na féria di di julhu pa agostu, e ta ten dos omi mesmu tenpu. Pamodi ami kila N ka intende. Ami N ka limia nomi, ami N ka limia nomi. Ami so mandadu fotu, mandadu fotu di ke mesmu fotu ke fla ma algen sta prenha, ke nu tanbe torna mandan fotu tanbe. Ami modi ki N ta ser padrinhu, ami kantu kunpadri ki N ta ten gosi. Mi N ka sabe kantu ki sta na meiu. Ami kel-li N ka intende. Abo so bu komenta N blokiau gosi li sin. Fofokeru, ami ami N txoma un algen pa manda mensaji? Ami N ka fla ningen pa manda mensaji, mosinhu. Nhos, nho mudjer tanbe nhos sta un data na npresta. Nhos ta abri kapiton pa tudu djeru maleta. A ki nhos obi algen dja fla pa ki pu nhos junaros, nhos ta ben ku nhos konbersa. Ah, fofokeru, fofokeru. Ami, fofokeru é ki ben fla-m. Ami, mi manda mensaji algun bes? Nhos di sta un algen li ki meste pa nho riponde propi. Algen ki nho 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 oia un algen dja ben dja ben ku si konbersa. Nhos oia li. Kel-li é da-l tes furtadu. E fla tudu kuza bo ki ta sabe. Mosinha mi N fladu, nhos ki sta na npresta ku puta di merda, nhos ta djunta omi sima katxor ku omi tanbe. Nhos tudu braku ki nhos atxa, nhos kore nhos soti obu la, nhos ta tanbe nhos ta dadu fidju ti nhos koka. Mi ka nada ku mi. So ki mi pa ka meste pa un patrinhu pa ka mi i el nka ten. Sta dja li yo. Nho nhos atxa ma na nha live li sin. Ta ben pai di fidju, ta ben mai di fidju, ta ben tudu mostradu li sin. Ka es ta fika es ta komenta. Ka é me ki tra se kabesa entender. Nhas é ka tudu mudjer ki sta na npresta nau. Sta un monti mudjer ki sta na npresta propi. É omi es tene mas di 5 ku 6. Sa un monti tolobas ku tene se se mudjer li dretu es ka ta sabi del. Es ta sabi di mudjer ki tudu omi ta bai ta kume ta fa trosa. Ka es ta fla ma fidju di nhos. Fidju di nhos. Nho nho otu fladu en ka ta pari ta fla ma fidju di si. Nho dexa pa kandesa. Ami N ka pergunta ningen, mi N fladu N fla, mi nho ki fla, mi N ka N txoma ningen. Mi ka fla, bo tardi, mi N sta li, xintadu sima sta, rostu pa kasa. Fomi dja da-m. Es ta ben, djobe, es me ki ta da se kadera ku po. Bu tudu algen ta ben, bu ta ben na komentariu, bu ten ku ten papia. Oi mundu! Dom makaku veio mandam foto di mesmo mina ke se prenha. Mi ka sabe modi ki mina konsigi atura dos makakon la Cabo Verde si. Mocinho fladu ma timenti nu ka mori nu ka sa mo ki nu ta pasa. Juvino Varela, oia oia un kusa ki kontisi li. Desculpa, bo é ma grandi ki mi. Djoli, ma bu sta ma pa nobu ki mi. Modi ki dos amigu di meu ta mandam foto di mesmo mudjer ki sta ke tudu dja pun padrinhu ki sta grávida la Cabo Verde. Ka N fladu ma mi é fofokeru, ami N ka pune. Mozinho, nho kel-li é kuzê, nho Deus? Un mudjer ki ta N ba, algen ka ta ngravida pa furu tanbe, purki pode ser un pa furu. Mozinho, kel-li N ka intende. Modi ki un, un, dos omi ta manda-m fotu di mesmu mudjer ki el ten prenha la Kau Verdi? Mozinho, ten munti algen timenti bu ka more. Mozinho, omi li nu nho ka ta lobasku no, so ki omi li, amor é segu, amor é txitxi. Omi tudu sta nosenti, ten munti omi ki N ka sabi kuse ki ta kontisi ku es. Nau, kel-la, kel-la é duensa, kel-la é kastigu ki sta na mundu. Nau, pamodi, mozinho, ami so N ka ta fla pamodi, mozinho, kel-la N ka ta, mi kel-la, mi kel-la N ka ta seta na mi, mozinho. Ami N ka sa ta fla pamodi, imajina un kusa, modi ami sima sta li, si nos é amigu, djo pun padrinhu di mininu, dja ben dos mininu, dos, un mudjer sta prinha di dos mi, di, di dos, prinha di dos omi, Ami keli si nka fla nta mori mosi ami keli si nsama nha amigu ka fla ka ami é padrinhu padrinhu é komu un pai mosi keli ku mudjer nho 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 maia nhos kapiton di si mori ka pa nho fla ma nsa ta fofoka ai ma nho nho ka pudi nho pudi fasi putaria ku 4 omi musturadu ka pa nho fika nho ta da omi mininu pa da kumida mininu di algen pur isu ki munti omi ka ta da mininu kumida pur isu ki ki algen dja afronta Mozinha, munta algen, dja li, munta algen ka ta da ma ka ta intende. Mozinha, di si modi N ta kre pa nhos intende, pa nhos txiga na pontu. Mesmu mos dja manda mi fotu na na simana pasadu, oxi torna manda mas fotu ke mesmu mudjer ki te prinha tanbe. Dja N djobe e dos é ka amigu na facebook. Es é ka amigu na facebook. Djobe, es é ka amigu na facebook. Modi ki un un mudjer tene Dos pai di mininu. Nhos atxa ma kine ma kile mi fofoka? Nhos atxa ma kile fofoka? Nhos atxa? Kel-la é ka mundu ku suku, kel-la é mundu ku mel. Pamodi kel mina li ten kusa doxi. Mo, ami kel mina li N ten ki ta manda-u fotu, Juvina, ku bai tanbe pa tra-u pa da, pamodi kusa doxi dimas. Ami modi ki un mudjer ta konsigi deta ku dos omi, mesmu saltimentu ka moka, sa moku ta pasa, mesmu na mesmu pa omi ki ba férias o te membra, N ta atxa ma ka ta mutu raifoika tanbe sima si kusa é ton doxi si ku ken kamizinha ka pui pur si N ka ta fla si kusa é ton doxi si modi ki mina konsi ma bai deta dos sta na moda dos omi ku un mudjer N kila N ka intende un omi ku dos mudjer e kila sta na moda ki nen mi N ka intende kusa ke ta kontisi na mundu mosi ami kel li dja ami N ka sabi o kel mininu li nsin Es ta ben, es ten fasi raiva, es ta koban. Pamodi nos kovenan nu ka pudi fladu verdadi, ma mi N ka ten kulpa di nada, mosi. Ami N spanta primeru kus, primeru bes ki N oja kili ta kontisi na mundu. Primeru bes ki N da konta kili, dos omi ta mandan fotu di mesmu mudjer ki tene grávida na Kau Verdi. Pa N ka fla ka ami N pudu padrinhu, padrinhu komu un pai, pa N ka fla pa N dexa la. Ken ki ta rejista mininu? Mo ki ta rejistadu mininu? Não, mozinho. Mozinho, N ka ta manda foto pa ninguém, ma o que kusa li, não, o que kusa li é um kusa muito sério, mozinho. A sério, kel li N ta na brincadeira, N ka sta na brincadeira não, mozinho. Nem ka ta xinti medo di fla live di kel li, pamodi kel li mi, a mi, mi na podi ka sabi, ma mi, mi na, se to nha vídeos, ele ta sabi. Ma mi na ka konsa si Facebook, ma só si foto, N oia si foto ku konbersu, sima sta, kel li ki é nha mudjer ki N tene fidju ku ela Kau Verdi, nu sta djuntu. N ta faze tudu pa nha fidjus, kel ki la N kre bu padrinhu. Sa va, ka ten prubléma. Dipôs to mésmu ke fotu ki N torna mandadu ki sta ki sta grávida. Aô nhos atxa ma kel la ma é un kusa di fofoka un kusa kel li é un kusa gravi? Ami kel li N tene ami ami kel li é un golpi, kel li é un golpi a mas. Kusa sabi dimas si kel li di kontu Juvini fla mundu ku suki. Timenti nu ka móre nu. N ta foka sima ki N tene un ami ku boka vaziu, mosinhu N ka ten nada dentu boka, no N ten kusa dentu saku pa kume. Mosinhu keli ai ai nhu Santa Maria nhu pudi da nha kuipa, ami N rabenta djoi nhu pudi nhu pun para tambi. Nelson di kel jetu buru na txada, mosinhu é tristi go, é tristi pa ke kusa la bu ta odja ta kontise pamodi Aves, i é ka tudu mudjer la Kau Verdi ki tene kes kabesa la. Ten munti mudjer, es é ka kre ranja ku omi na Kau Verdi, es kre ranja so ku migranti pa bankas. So ki munti omi sta li na Verdi sabi di si familia ka ta sabi, é kel la, pur isu kel la ta kontisi. Kel la ke ta kontisi, ami ka nada ku mi. Mozinho, ami si kada ken komenta sima ta kre ami nka sa ta liga, ami ka nada ku mi, mi so kel li n'atxa spantadu. Pamodi ami si mudjer, si N ba fera, ki mudjer da-m kusa ki N kume. Ki da mininu, i torna da otu mininu, kel algen li, kel li pa sota ku po, kel li dja nau, kel li nau, mosinhu. So kel li ki speraba pa kauverdianu fase. Kauverdianu dja viola, dja mata, dja furta, dja é mintirozu, é linguaradu, é talanta lebi, ma kel li é primeru bes ki N oia. Ma kel li, kel li mina ka sta grávida nau. Mina, mina kre rapasi pa manda dinheru. Gosi e ta fla mi, mi sta duenti, mi ka ta kume kel li, kel la, mi ten ki ta kume so, so kel li, ma kabesa ka sta bon, mi sta duenti, mi kel li, kel la. Ti ki, ti boi ta fla mininu dja kai. Mo mi ndixi li, nha ta ben kasa ku pe, mi pa N fasi nha vida é sin. Nha ten, nha ten sabi di baka li baxu li. Abo sta preokupadu ku anda ku pe, abo, mos, abo mo. Não, abo, abo mina ka abo tô na estilo ma kela. Mulheres é só esperto, moço. Muito Cabo Verde sempre tem um custa flama. Ka tudo mulher. Tô ya caro. Não, a minha capoeira, a minha capoeira. A minha cada ninguém quiser que diabo prenha. Mozinho. Ai, mãe, mozinho. Eu sou ele. Nho ta nho sta na brinkadera mas Djo li Mo ti fala nho tudu kusa Nho nho sta na nho tudu sta na brinkadera mas ke kusa li é verdadi Mas keli mi na ka sta prenha nau Djo li pamodi ten un monti Pamodi imajina sima sta li pode fla mi sta prenha Di di 3 4 mes e ta kexau mi ten ki ta kunpra kusa di mininu e keli kela e ta keli e ta kume na keli e ta kume na kel otu dipos e ta fla mininu dja kai keli kela keli kela ta pasa Ami ami ta fla mi ke sena la. Pamodi munta di dentu Cabo Verde ka kre trabadja no mosi, tudu gen es kre es kre omi pa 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 sustentas. Imajina un kusa, so ki vida é ka sima nu ta pensa, abo li bu ta manxi sedu bu ta trabadja mo besta, bu ka ta da mininu kumida pa sustenta mudjer di omi, kila ka ta da mosinhu, kila ka ta da. Filha, bo ke festa nu ka ta nu ta bai na pai un o pai dos, mi kila N ka sabi. Ami N ka sabe si kila tanbe é ka di é ka di rapasi la di kutelu saitu tanbe. Rapasi di kutelu saitu ka ta falta pitada. É si ki ta da. Ma mozinho ke kusa li ka sta bunitu yo. Nha pikena, nhos obi. É modi nhas amoris. Tanben. Kila ki nhas amoris. É modi. Ô mininus. Yo, bixeru di 3 dia ya sta ya tene mas di 200 kilu karni. Ma kusa. Sabi? Nhos obi ta djobe. So nha mininus. É modi. Otra mininu mama. Yo, baka di li ka ta seka. Na baka di Cabo Verde ta seka. So di bixeru ta txupa sin. Yo, keli bixeru li, bixeru li nasi. E sta li ku un mes i tal. Yo li yo. Nho ma ke sta tudu bixeru li. Anhos, bai ta kude san. Abo ka kumi kusa inda? Han? Ma kusa? Ben. Ben li. Ben. Anda. Ben. Nho pode ben. Ano, ano, ano di forma ku ta kumi baka no. E kusa ku minha tras. Kusa. Nos e vaca tudo gordinho. Moça, viu? Coitadinho. Vaca tudo com nome, mocinho. Mocinho, Europa que tem nada a ver com o Cabo Verde, mas pronto. Mocinho, infelizmente, rapaz, disse, não, estava um gajo de pinguchu lá. Eu não sou vaca, mão que tem leite, eu não sou que tem leite à vontade, né, sou lá. Ninguém ka ta un pode bai li sin pega un txupa mama ten falta da falta un leti mai ma pa ke so vaka un vaka vaka ka ten un osu kuasi ma ami sa ta mai ami nga ten manha se kale nga ta pega nta maral pamodi mi mundu dja straga ma mozinha so el nho li munta ken ta pensa ma keli é brinkadera keli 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 é verdadi kes kusa li. Pamodi kel-li é ka prenha ki es sta nau. É golpi ki el ta da pamodi ten munti mudjer ki sta prenha. Mi ta lenbra nha mai di fidja, nha primeru nha mai di fidja fémia, kantu el sabe ki el sta grávida, el ka el ka ta kume munti kusa, el ta duense txeu, el sénpri na ospital, é isu mas akilu. Ma mosinhu, ka nu uza kel parti la pa nu ganha dinheru, no nu pui nu ten no mô. Ami ami nhos ta fla ma mininu é di meu kuzê? Mosinhu, koitadu mi, mosinhu, ami ami ka ta pode, mi N ka pode. Mosinhu, ami gosi pa N kria netu. Ma mozinho, ke, ke do gajo li ku kel ten ki ta fla pa es sabe kusa mo kel li ta ta nganadu. Ma yo li, yo kulpadu é un monti imigranti ki sta dintu di Europa li. Pamodi sta un monti imigranti dintu di Europa li sin. Es ta ba Kau Verdi, es ta sta ku mudjer na Kau Verdi, es ta bira es ta es ta tra mininu di trabadju, es ta da minis tudu kusa, tudu ka ten ka nada ku mi. Ma tanbe dja bira tradu mininu, dja bira ta dadu, dja sai dos pai, ta ben sai tres, ta ben sai kuatru, ta ben sai un pai, un mininu ku más di oitu pai. Mi ka nada ku mi. I verdadi pa fla, ka algen ta da si boita. Ma mozinhu, nu ba pa otu asuntu. Mozinhu, é un vídiu ki N ta partilha e gosi di si propi. N ta partilha gosi di si mi omi ki N ta obi ta mosinhu ami algen di ja bo é ser umanu fidju di bu mai bu ta fla mai é mai bu ta bu ta diskuti ku algen bu ta kobal na si mai ton fia di si su pegadu ku dadu soku ke N ta kurti ami si N kobau na bu mai bu podi pegan bu rabentan propi ma rabentan boka ki N ka ta fla mas ma koma ta nau. Ka bu tra-m tudu denti ki N dexa tra so denti frenti ki N ta kume karni. Abo mai ka ten ta ta fla otu ta miasa ta fla ma N ta pega bu mai N ta mata bu mai. Abo mi ku bo ki ten no prublema bu ta pega nha mai bu ta mata koitadu mai ki sta la ta kati kati ku si dor. Bo ta intende? E kela N odja un video ki mandadu ma keli ben na grupu gosi li sin na grupu ki rapaz manda ma keli N ta xama entra e faxi propi N partilha gosi li. Oi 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 Ami N sai ma livru ya daba tempu antigu Boka ki fla boka ki ta fla Otu omi ta fla N ta dau ku katana N ta dau ku faka N ta pega bu mai la na kasa N ta pega bu mai N ta mata N ta dai na bu fidju Mosinhu no nu kontrola Mundu é pikinoti bu ta pegadu Mi N odja pegadu makaku be i ta pupa N ta partilha gosi li N ta partilha gosi li Bon Kuartu bebe. Tudu algen fika na pas di Deus, mosinhu. Ami N ta fla tu nos tudu ki nu sta na mundu, nu pui nos kabesa na lugar, nu trabadja nu saúdi di nos fidju, ka nu foka na vida di algen, ka nu foka na maltrata algen, ka nu foka na kusa negativu, nu foka na kusa puzitivu, ka nu entra na asuntu di ningen. Kada algen sabe di si kasa, sabe di si kabesa, sabe di si fidju, sabe di si vida. Kada algen fasi si vida sen koba algen. Aki bu ten prubléma ku un algen, ka wak pui mai ku fidju na meiu, ka ten nada a ver. N ta fla nhos kilu é 3000 kilu gosi ami gosi ki mandadu vídeo ki N oia na grupu N ta tra gosi N ta partilha gosi li pamodi sima N oia ta koba monti muka bu mai muka bu mai sima ki bo ka ten mai mosinhu mai mosinhu mai ku Dios é igual mosinhu so bu da topadu o nha mai o nhor Deus bu ta koba bu ta koba algen na si mai si o kila su pegadu ka rabentadu ka mesti pupa ka kes tipu di algen ki ta koba li es tudu so magru sima katxor di gorila mi ka nada ku mi ami nha bai nho fika dretu. Na pas di Dios, Dios ta fika ku nho, Dios ta fika ku mi. Ami sempri ta ten Dios na kurason pa nos tudu pa nu pa nu ruspeta kunpanheru. Ya, nho fika dretu, nho fika dretu, mi ta fika dretu. Gosi nha ta ben ota li pa mi entra un dos masan li ku pera pa N ba kasa, N ba kume. Pamodi Lixemburgu abensuadu. Lixemburgu pode ben ku nha baka, pode ben txeu di nha baka la riba la nsin. N ba ku el, N bai tra mantega, N pode ben li N tra masan, N tra laranja. Uniku kusa ki no ka atxa na txon é so pitada inda. Ma tanbe sa ta da di grasa. Dixon-bu kel-li, kel-li, kel-li si mudjer ben prinha ki fla ma pai é mi ki fika ta fla pa kel otu, abo ta kadia ku ta sai mas. Abo ta mandadu bu tera pa nunka mas. Bon gentis, kome bu sta sabi, ata yo mudjer la baxu la nsima, kel-li ya txiga firma go, kredu, nho ta obi ke ta anda la. Kel-la é di ki jetu? Nhos oi, nhos oi, nhos oi, nhos oi, nhos oi. Não, ka ta da. Não, txa, ala si pa kel-li fai torpedo tanbe, porra. Bon gentis, txau, nhos fika dretu.